Hai begulai enggau aku Malala nyadi sekali tu aku mai kita meda baka ni chara aku ngambi panchang garu. Okey nyadi garu tu mesti dipanchang sebedau dia tanam kitai mesti ngaga panchang awak ka iya aaa endur awak kitai nemu dini endur iya ditanam. Orang nya tadi udah iya ditanam iya lalu ditanchang ba panchang nya awak ka enda rebah. Satu kedua ketiga awak ke panchang nya tadi nyadi kelai dudi hari ila sema kayu nya mati tauka orang nebas iya tauka orang manchit iya orang nemu oh dia endur kayu garu au nyadi mayuh garu tu tadi iya besai bisi sekeda nya lalu enda besai besai nyadi kena besai nya ke mit nya kadang saru kena panchit kena tebas ok nyadi sekali tu uhh tu meh endur malala ngambi panchang garu uhh nya iya. Muntik uhh kita meda muntik uhh jadi ba muntik tu uhh bisi ga tubo uhh tu tubo uhh tubo baru ada ambi lagi ngambi tubo uhh tu tubo siti bisi siti da siti tu tadi jadi tu endur aku uhh tu yang tinggi siti tu haha okey jadi ditu meh aku ngambi muntik okey diambi dipantap aku nyadi ke panchang nyadi tu aku udah di tetak udah dipantap tang bedau ditetak lalu siti tu iya ke udah ditetak aku uhh lebih kurang manjai tu panchang iya uhh panchang iya enti ulih mesti tegap awak ke enda mudah. Patah tauka repuk. Nyadi uhh buluh tu tan kadang-kadang penanggul ba buluh tu iya lalu ka idup uhh nya kadang-kadang mesti ka chabut-chabut selalu taja iya tan tang bisi penanggul ga bukai buluh tu lalu ka tumbuh nganti di entak ka kitai nyadi ke panjang. Okay. Nyadi diatu aku netak buluh tu. Buluh tu besai. Oh, besai lengan, besai agi. Nyadi duku mesti ka tajam. Duku mesti ka tajam ditu mayuh meng kelulut. Ah. Nganti kitai peluh ba kampung sigi mayuh meng kelulut datai. Okey. Jadi kitai ka netak tu. Hmm. Kira pemanjai tu cukup. Uh, mesti putus-putus sekali. Uh, nganti baka besai tu duku nak tajam nak putus eh. Udah nya kita lalu lancam eh. Awak akan nyamai diujek. Okay. Hmm. Ti nyamai duku mesti besai betul. Umur basih pemesai. Anang kelalu mit. Anang kelalu besai berat. Ah. Oh lalang tu. Terus sikit je. Hmm. Nyuti kita sebelah kampung bela babas sigi mayuh mangku lulut. Iya nutu kitai, nutu peluh kitai. Ha. Tu meh semua panchang tudah temu ditetak. Diatu kitai ka ngangkut panchang tu ngagai endur kita nanam kayu garu. Tu sukat pemanjai iya. Penyauh ari pun siti ngagai pun siti. Itu uhh udah dipanchang jadi sepiak tu udah ditanam. Okay.